ngifuna ulicela uxolo kulo muntu oqala mhlawumbe lento ningaphathisani. Insimbi yeshumi ukuya kweshumi elinambili. Uthi yazi ngisabi lapha ekhaya kuyo yonke lento eyenzekileyo ngicela sixolelane. Injalo Sipho. Because awulazi ba ingomso liphathele into yeah. Manje nisha ndizolekawu. Uxolo imphengulo. So ucinga uthini ke? Thakani sifunde imvume lethi. TFIDI@sabc.co.za. Right, 18 imizuzu phambi besinsimka 11 o'clock kumhlobo wone FM inkqubo sithi masixolelane uhleke no TFIDI. Unibamba kanye ke kanze ngokola apha no CCC bayithini ke incwadi yakhe embeke apha namhlanje. Ngicela lezo ndlebe zakho ke bethu niboleke zona ezizaziphuza kasingigqibe inkqubo sive into abana ke undimameli so uzokwazi bakhe ucebise ulive ibali lisaqala. Molo sithando sam. Hello. Yes. Sicela uphakamise nje ilizwi sithando ngoba kalikade. Hello Sipho. Hayi sithando yaphila. Uyandizwa? Yakuba sona sami yaphila. Sipho kuhle. Ngiyangibona. Ndikhona nami sithando. Into ezakwenzeka ke awuzozibiza igama lakho ke apha nesithando. Awuzobiza nelikabani igama elikhoyo kule ncwadi yakho. Sathetha nje ngengxaki kuphela siyavumelana? Okay. Ifoni yakho unifake ku-earphones, unifake esikeni, unibeke endlebeni, okanye kwenza kani? Ngibeke endlebeni. Ibeke endlebeni? Okay, I wonder why ndikuvela ndingafiki kahle ncam. All right, Thando. Masiye ke. Masiqale ekukhuleni size naye. Okay. Ngina-8. Isala nefamily yami yonke. Uzalwe ngubani masala lapho uzalwe uzaliwe ngumama notata wakhula kumama notata okanye ukhuliswa ngamakhulu size naye kathi lethi family yami kumama notata ningabantu bebekhule ithanda ikhafu asingalamini mama wami wedown and then ngami ngingazizikile ngezicaweni adizangaphumi Thando waxoxa ithumi yami wasibamba yami. Hello. Uyandiva? Ngakuva bathi ngifoni isiphezana. Oh okay. Ifoni lengxaki okanye inengxaki mhlawumbe apho network? Andiyazi ngibayile stress basi isesela ezantsi. Ungakukhangela indawo ongaba ngcono kuyo because abasukuva kahle sizenzela ijustice esistory sakho if awuvakali yayibona sithanda sami. Okay, but wena sithi uyangiva? Ndiyakuva yes, ndiyakuva ngoku. Okay, go. Ndithi ke masiqale eqaleni uzelwe ngumama notata niba ngaphi ungwesingaphi wakhula kwathini? Ngomgqibelo. Befika i-kitchen okay. All right, Thando. Ngalani bagqibelisa kwabo babo. Ngalani ngiyenze ngicaweni. Okay. Angenze ngiphume ngesisiro. Hello, Thando. Hello. Hello. Yes, Thando sami. Siyajampeka ngwandaba. Mamela Thando. Yani? Okay, mamela Thando sami. Ndifuna ngichazele ba hayi sisidi ndizelwe ekhaya sibangaphi ngokugqibela ndakhuliswa ngumama notata okanye hayi ndakhuliswa ngumakhulu ndakhula ndizothi xa kuneminyaka 8 umama e10 yayibo sizoyiva kahle. Okay. Ndikhuliswe ngumama notata. Yebo sithando sami. And then ngihlala emaXhoseni. Yes. And then we know sister no brother. Okay. So buhlala phi mhlawumbi Eastern Cape? Ngihlala eMiddleburg, eMetele. Emetele yebo sithando. Family yami yonke yaqhajelwa. Afaka ipetrol. Yachisa yonke. Ndifuna unichazele sithando sami leading to this akuvelanga kwenzeka lento kwenzeke ntoni mhlawumbi ngale mini
ukhulile ukhuliswana uthi ubuyeza kuneminyaka i8 bengina 8 yes sithando so kwenzeka ntoni ngale mini nivukile bekungecawe kwayiwe ecaweni kwabuya bekutheni bekungomgqibelo mama wami wayengafuna manje yami ecaweni ecaweni wathi manje ngizolala erumini ewe so mina lapho manje sesire uba ngifuna ukuya ecaweni okay sithando after 5 minutes sithi ecaweni ndayothathwa manje ngizobona endlini athi xa ndisiya afika ingakhona omnye unobani ebesitholeke bonke baqhashumba inhloko phambi kwami and then athatha ngifisa kamama wami and then after 2 days myeni wakhe waqala wanirepha sithando and ngicela umakazi wami ngiyandibhelize the way wetreat ngakhona wentrinta kwesilevu engandisifuthe badekisa besikolo ngibethwa weyinika izilaphu senditya nezintsha umyeni wakhe engayiqhubekeka kondirepha umakazi wami kubeyazi loo nto hello sithando hello uxolo wethu my dear uxolo sithando sami so ngale mini uye ecaweni ngomgqibelo kwenzeke ntoni kwenzekeni kutshiswa bani kuthe bani umama utata abantwana bakowenu bekutheni batshiswa ngumakazi wami ecaweni njani kuvele umakazi wami kakhulu kwenzeke into bathi ubavalele endlini wabatshisa like sis abavalele endlini ngaphandle njengaphathi ipetrol emini umakazi wami uba yichitha sonke siphaya emini bekusebusuku and then wandithatha ndahlala kuye and then umyeni wakhe wendirepha xa ndimxelela umakazi wami angandinile andekise isikolo wabehlala nabantwana bakhe but umyeni wakhe xa besiza ebidla ngomdlalelo efamini ndisise izilaphi athi mandihlale njengezi zinto zihlelile nenzisitha nezinto kukho mnisiso wasenesdom wenda ngondibeka ukutya mfazile ukutya sonto ukufihlo kakuhle enzela angakuboni lokhu ubona kwakhe izandibeka wathi makazi wami ilizwi walithethayo wathi isiba ngendawo emapoliseni okanye ndiyaxola nabani na ngoba ehlobo ifamily yami yafa ngalo but let me understand this ethics just because everything so lo sislow wahlala nami phansi wathi ufuna unginceda ngabuza uzandinceda njani bathi bana uzandithatha andisapha ekapa ndathi ke mna ke zange ndazi apha ekapa sizoza kubani sofikela kubani wathi ke nake kukhona kokwabo and then bazamkhulisa bandithathe kakuhle then bandivele umsebenzi ikwazi uzisengela ukutya ndamxelela ndathi anamali wathi uzandikhwelisa olalonke endikhohlisa sesihambe sihayika itraki nasezitrakini idlwengulwa ndimbukele eqhubekeka ethetha nefowuni azisengingamazi uba kuthetha nabantu efowunini because uyena imqini ufika kwam apha ekapa wafikela eBellville kwindawo kuthiwa kuseBoostini apho uzofunda khona amaNigerian amantombazana athengisa ngomzimba sendivalelwa efletini ndibethwa i-BI ndibethwa ngemvubu because bafuna ndithengise ngomzimba wami ndabuza kulosisi uba
ngesewangcono bhekele kufunyaza kubakazi bami nanginande ibuhlungu bangisayazi wathi lesisi xa iqeda wathi welcome to Cape Town echiza amazami ezonceda ngibani kulapho nosisi waqala wandithathela istori uba ngumakazi wami ndingathusabala kumama ngumakazi wami lo uthe mama akandithatha ndisekude nomuyise uNigeria ubuyisephi emva koba kwathi ngenzele i-ID and then kwazi ukutena imali phansi komakazi wami emva kokuba ndibulala samukela lasisebhatala ngalama Nigerian imali wabuya ndishiya apha ndihlukunyezwe ngalama Nigerian inganikwa kuhle ndingathi for 10 days inganikwa amanzi ihleli ndibotshelele imilenze nezandla namasa xa kufika iklayenti endenaza ndikhulula ndimpregnise lesithi banesinganingendisendisikhosikhetha kwamazandikulala alapho bengandithengeli ndisix ndiyendala noma bangaphi ndadicayide ukuthi ndizayenza kuprostitute isesikusebuhlungu abuza banentenzinjani na angixelele banezophuma phandle then mandoro lesitratweni and then angingeni endlini ifandibhetanga i-2000 sometimes abantu benganiki sometimes abanye banike but benganiki zonke ndiyise ndibethe nabo bendala ndathi ngenye imini ndihamba ndingazazi uwaziyaphi ndadibana nomisisi athi lo sisi egqithile kum wajika wathi mntanam there is something about wena yathi impendulo yami kule system sisi ndayicela icela unditshela ukwesisana sisikhosisiamsisi abuza lo sisi bana yintoni izithayo zandifuna umxelele andifune imeze ndicela ufani yayinto yesusi andithatha lo sisi wensafushekisi sahlala phansi bandithengela isikutshe ndatsho kulapho namasela khona then asisi wandixela ukuba uhlala nomama akhe notata akhe basabantwana bakhe bayi-2 ucela ngoku uzohamba ngayo andisaphindela ibhaya ndathi kulo sisi ndifuna okwefemeli ezandithanda ezangekho babethe ezangezofumane bazalini bami hayi ndithengela izinto bandithatha lo sisi lowo ndibanise ndifundeli yakhe ndibindithethe kakuhle ndisenza yonke into ndisilile lapho ndaqala khona ndayeka uprostitute uba kuprostitute bandile ndisina-8 till 13 emva koko umama walasisi wasebenza anyenze bama bathengise indlu bahambe baye emaxhoseni bamgcebele emaxhoseni ndasisi wazama ngendlela zonke ukuhamba nawe andisandifune ntoyika wathi ndihamba nabo bazokwenza the same thing lasisi wayenzayo kum bangixhenga kakhulu but bandifune banyanzela uba bendishiyile baphinde ulife wam waqala phansi ikhona yabantu sensithi balidinga indawo yolala phela abantu bangobhuti bazithatha bazanilala noma bangathi emva kokuba ndikhuphe ekuseni bandidinga into yokutya abangobhuti bazandithatha bendibana ne-addiction zabantu abantu abadala abantu abathini nabani aqala nofumana itshomi umsebenzi
ukuthi yami izinto ezingi zabantu mhlawumbe iwashing umntana ifana ndandifana ndithembe sami ngithanda kakhulu bazinemali basibhananda asingazi besithi kwesihleliyo ingathi ungakhosa ukuthi because ndiyazi manje uyafumana namhlanje akhona eyi-one sokuya nesimanje zofladipha ekhaya akalomzintelo ezimkhithela ahamba kilovi ikhale sekina kilasathi basiyaphi ebusuku into abamaxesha zisengusayisethi kulapha medibana nakhondami imoto encinci bahleka ababhuti babuza lo mntana ongaka omncinci umhle kangaka uyaphi ngobusuku andawoye ndaqhubeka ngohamba lena eyi-one wanami esigxeni andibeka ngempama intokoba ndivala umlomo andifake imotweni bahamba nami bengibethe emotweni ndibusa ngezentonsi sithandwa sami ezentonsi babuhlungu futhi bangithatha bangithatha indawo ukuthi awuseblack stop ehlathini phakathi ehlathini lapho ndakhala khona ingalosibona ngubani amireka bonke bebayi-38 sithandwa sami emva koko bangihlaba abantu babayi-13 bakhala iminyaka zami zaphela sacela ndakhala igazi emva koko bathathe imbethe ebhotile basifaka kumngaphansi lonke emva koko bandifaka emkhonweni ndiphile baluhumbelela awubombe ebhokileyo sithandwa sami sekuzobehamba bathandaza luckily sasijonguzekubhoti ndingakwazi ukuthi egqithile uyibonile yonke nditenzika ulobhuti lowandikhupha kulo mqozi sosuka lisithathabhenki sithandwa oogqirha sebenxamile sebezixelela bazocima umatshini ngoba ndingavuzi ndingathethi lapho khona ndakhohlela khona bavuya oogqirha ndabe ndizibuza uba ndithi ndingesazazi amandimbani bazama undibuza bathi ndibentshontsha besitsayazi and then mandixeleka bajentrita and then zonke abantu bami berayithi sizasanda umntana akumase ndixelele mandiretsiwe and then ndikhutshwe afake i-evidence sithandwa akhathekile 15 steve sendilibele ndayicina yonke lento yamazandisamutshuku yabo from ecaleni nokuzakhona ubhetapha ndakabasibhetha i-28 ezaletha kum and then ndaqabulabhaphi and then ogqirha basi and then bayisetisori ndibuza ubana ndizoyaphi ndinene ndandethe ndisazi bandithatha bandiseshelter eliza kwabo eshelter eshelter kathiwa phaa ndihlala i-3 months andisekubhatalwa after 3 months ndifuna ezikhangelele indawo yokuhlala laphela ixesha lam eshelter ndaqala ndahlala phantsi kwebriji sithandwa bengireyiswa everyday ngabalema ngobhuti sometimes bandithethe yachesela nedingabobi sometimes bangalisengeli izisi
Bamisa abantwana bethu. Abantwana bere. Oh, sithandwa sam. Sebekona ubani bendinceda. Inganceda manje. Ndifike neliqinela bathi bendisa amagama bendithi loo ndingenabantu. Isabona ndisaka khona iyaphisebhisa ehlala khona isiqile izinto noba zingethinta kanti izinto ezinkweni. Sengisenze futhi business. Lana ngithatha ukuthinga abantwana bami nombatha ispace. Badicide ngizabedel. Benivuka qonke inyawo. Close off. Ngizabedel inyawo. Indame ndibele imizimba abandifuthi yapho mhlanje newashini nawukhani benze lonke isihambe esisuthu. HIV ina-cancer. Bantwana bama-HIV ababhuti nabo bempregnisa bexelele uba lento bayenzayo kum ikungaxela nabani na ndemasebulala abantwana bam ozendiajosa umuthi endiyenzile ndithetha nawe namhlanje abantwana bam abasekho babulawa. Hayi, sithandwa sam. Ngubani ngoku obabuleleyo? Hello. Hayi, sithandwa. Babulawa ngubani abantwana, sithandwa sam? Hello. Hayi, sithandwa, babulawa ngubani abantwana? Babulawa ngabantu basebethini. Aba bantu bebeqhubakele ngo-90 prosecute. Andithi, sithandwa? Bababulala emva koko babafaka emlanjeni. Konke lekandise kakhulu. Ingayithathi nakubani. Because bendikemse bazabulala. Ngazafehlanje. Bathethe ngisekona kabuhlungu ingenabani. Wabe ukhona umfana bendikhula naye usebancane. Ndagatshwa ngulo mfana lowo. Andifaka kuye ngotini lo mfana uhlala ndisemezi yakhe. Ndazixela kula madoda 28 andifayina ndixabana ndifuna ubone kwam songuthatha ndamcacesa. Bendingenatshosa anyanzela uba mandithandaze nalo mfana. Lo mfana bengakhona benzenza yonke into. Andiva, sithandwa. Hello. Lo mfana betheni, sithandwa sam? Umfana lowo ulapho ndaqala nabantwana khona isibelo sami. Othuka sisithi wathana. Bengisithi uba sihlale endaweni. Iba ukhwabana ngobhuti mhlawumbi izini 5 ndiyoyika. Andithembi kwami, andisathendi kwayena. Andiyazi uba bazophinda benze nasethi enziwayo kum. Yes, sithandwa. But lo mfana wenza ngandlela zonke undikhusele. Na-ID sake ngabanayo. Ndisengulo mntwana ukhule elilolo. Into engenabani. Angikwazi ndisahlala kulo mfana lowo. Naye lo mfana akaphangeli. Isihuqa nemigqomo ayomhlala. Adisayithi uhamba naye ndifuqa imigqomo naye ukwazi ubeka songetafuleni.
ndifake usela iipilisi zam. Ndisele iipilisi ezi-13. Yho. Alikwazi usela ndingatyanga. And ukuthi ayisibele kuma ndisikhuphe. If andisikhuphi izaspreda and then sizobhubha. Uxolo sithanda sam. Ndifuna ndicela uncedo. Ndisayenza mama ngandithini. Ngokuzithethayo iwe ndifila ngakhona. Ndifuna ndilone. Ndifuna ukuthetha ndithetha nawe. Ndifile ndisendibhubhile already kwakundiphilayo. Oh, sithandwa sam. Vele ukhamba umbeza wawo. Nendayendaza kunye namasebiselo. Umama babezendithanda kakhulu, uhlala nomama wakhe nesista bakhe. Ezina bandifuna into benendikho banayo. Ati besengatsho. Lapho khona usisi khona loo nto athetha nayo. Wathi uzandinceda. Afowunele apha zithetha nami. Andisayazi abathini. Andisayazi. Yho, sithanda sam. Ndiyabulela. Hallo, sithanda. Ngoba beziselo sam. Hallo, sithanda sam. Hello. Hayi, ndicela uxolo wethu, ndiza kubuza imibuzo ne. Unawo amanzi apha kule ndawo kuyo? Usela amanzi? Wakhona. Sithanda sam, ndicela usela amanzi wethu. Ndiza kubuza imibuzo. Ngoba ilayini yethu apha ndiyakuva phaa naphaa, mhlawumbi ndiyathemba abaphulaphula bona apha abakhoyo bayakuva kakuhle. Yayibo? Ndizacela uqala ekuqaleni xa ndikubuza imibuzo, ungakhathazeki nesithando. Okay. Ngoba funeka ndikubuza imibuzo ezawukwazi into yobana sizofumana nathi into kokubana like kutheni kuzoba njena, uyayibo? Uxolo ke sithandwa ngaloo nto. Ndiza kubuyisela back ke kulaa useneminyaka eyi-8 nesithando. Yes. Kule minyaka eyi-8 ngalaa mini ngomgqibelo uhambile wayecaweni ebusuku nesithando. Njani? Waphuma ngefestire. Njani? Ubushiya bani endlini? Wandichazela babe ushiye bani, ngibingumama nabani endlini? Ashiye ifamily yami yonke. Ngobani? Naye ndazulisa kumama ingathi ngilele. Yes, ndifuna ukwazi le family bebangabani ngobani, ngabantu abangaphi? Ngumama nabantu bonke. Mama notata nesista zami nebrother zami. Okay. Just nomalume. Brother kamama. Okay. So bebonke. Bebangaphi? Ebonke sisami beba-23. Beba-23 endlini. Beba-23. Okay. And bebesendlini balale endlini eyi-1 bonke. Bekulala endlini eyi-1 bonke. Mamamu ina-16 flat eberentisa ngayo. Okay. Indlu yasendlini inkulu. Sithando. Thina singabantwana besilala sodwa. Abanye bawulala kwa-new room. Sithando. So wazolandwa ke ngokwecaweni kusithiwa yiza uzobona kowenu, wafika ke ngoku kutshile kowenu and betshe bonke boyi-23 nkosi yam. Sakubekho noyi-1 oshiyekayo ngaphandle kwami. Oh, sithandwa sam. Okay, uthathwa ngubani ke sithandwa ngale mini ecaweni? Thatha ngusisi wasenext door. Usisi wasenext door wazokulanda ecaweni. Okay, sithandwa. Asikisi wayibona ke yonke loo nto leyo, like nje bobuso utshile uba wababona beswelekile. Okay. And then walungiswa kwangcwatywa. Zange
babone bengcwatha because makazi wami zangaphuli njengomntana wedolobha evalelwe erumini sengaphumi ngaphandle even kwaseshop phandle bendiphuma xa ndiyotya nezinja. So after uxolo wethu Sithando, after ubone yonke lento ebuhlungu nowubona abantu ifamily bonke ababantu bakowenu nenhlungu nale trauma oyibonileyo uthi bababona kuqhakeke ubuchopho Sithando sami eminyakane i8. So wena after that uthathwe ngumakazi same time wayokuhlalisa kwakhe. So awukhumbuli kunomncwabo because wawuvalelwe endlini. Awuzange uyongcwaba abazali bakho, ungcwaba isister yonke ifamily yakho nomalume wakho bonke abo bantu bayi23. Zange wena uyofumana iclosure bangcwatywe ubona amangcwaba wabo. Awuwazi namhlanje. Injalo. Okona bagqibela inhloko zabo ziqhashisa. Hayi Sithando. Kubani nabenantana neminyaka i8 ozawubona inhloko zefamily zabo ziqhashumba naSithando sami. Okay, wakuthatha umakazi wayokubeka kwakhe. Wakuthi iltreata ke kanjalo engakunika ukutya ekutyisa nezinja. Uzofikelela kanjani ke ngoku ebeni indoda kamakazi ikurape? Ikurape nini bapha abantu? Abantu abamayike sebesihamba isikolo. Yes, makazi phangela. Wena ungasanjiswa uvalelwe. Ngiyasanjiswa isikolo ndalithi. Njalo lwenzini impilo yakhe ingasebenzi. Impilo yakhe kulapho esenza lento. Unqima. Sebese sithi noma abantu bankile umuntu umthile. Sentata ngokulula sokuzamansa uzaku ensolo behleli ipozo likhulu sentanyeni andiva sana sami bekusithini sebesithi abantu xa behambile okazini bami esikolweni nomakazi wami phangele ifeka mna nomyeni kamakazi wami Sithando siyamazi uba uzothixha namnyango so bethixha namnyango siyayazi uba uza kum because uyenza ebheteni senze le ntatho ngokulula ayenze le nto yakhe ayenzayo elaa xesha ibhozo lisentanyeni. Sithandwa sami uyakhumbula uba wayenza iminyaka emingaphi le nto indoda kamakazi? Na-8 ngokuza kwam apho na-8 banihlala nexesha elininzi umakazi wami sinomhlanze oko nabaqhubela ngoko. Okay, so wahlala phaa iminyaka emingaphi kumakazi? Amakazi wathi egqibotsha noma nahlala asakhumbuli kakhulu but banihlala iminyaka emininzi. Okay, sithandwa sami. And xa umripotele umakazi uba le nto umalume or ubani indoda yakhe iyakureyipha ngulo wavele wathi ungayithethi le nto ebantwini ubuyithethile uzawufa ufane nabantu bakowenu. Injani? Okay, wathathwa ke ngulo sisi lona ye wazokureyphisa ngabantu betruck nemka naye eKapa wazoreyphwa ngabantu abadifferent ama-Nigeria phofu. Injani ma? Yo, Sithando. Apho nje ndalahleka khona Sithandwa sami enye indawo kulapho uthi uye wareyphwa kulo lonke lonto yokureyphwa ngabantu abadifferent wade wabuya mitha abantwana ngamawele omithile wazala waphinda wamitha again wazala amawele Sithando amawele we-rape.
So apha engakhanda ukuve khona ke sithanda sami uxolo wethu ngale mibuzo yam. Apha engakhanda ukuve kakuhle kakhulu kulapho ke ngoku ekubeni uthi aba bantu bebeko rape beqhubekeka beko rape nangoku sowuzela abantwana ungabazi uba ngabani abatata wabo bazobulawa kuzothini bazobulawa ngoba because network ibi wrong ngelo xesha. Hello Sithando. Izindidi zabantu. Yebo Sithando. Ngingamanzi bangubani oyena yena Tata wabo. Sithando. Kuyekwazi abanye basuke because le ndawo yindawo yabantu abahlala ngaphandle. Omnye bekwazi ukuthi abithoneke ngapha baze bebaningi. Because imindeni zowuthukhoza kula ndawo. Ndimfika ndinamntana onezindlela ayithethe imfundo yami. Ubengakho umuntu ongayaziyo banapeni. So babulawe kubani kanjani? Ngubani lo besithi kuwe uba ku10 siza kubulalela abantwana bakho? Yaba bantu ngisenza into. Ngaba bantu bebe ku rape. Benze. Bathi bazababulelela ntoni abantwana Sithando? Ifunde ndayo emapoliseni ndayoqela. Uba baya ku rape. Okanye ndaxela noba ngubani naye into abayenzayo. Sithanda sami. Then ke ngoku bazobulawa xa kutheni because awubaxelanga ndithi. Njani? Then kwenzeke ntoni ke ngale mini? Bababulalayo babafaka emlanjeni. Oyi-1 lo intombazane. Kanti nje mna siza kwelitshala ndisarela. Kanti nomntana musheke senza loo nto. Benzipa ndifike afika uzijule kungoyo idyana nozela. Bebe-rape nomntanakho? Njani kulapho umntanam khona waze andixelela khona. Kulapho ndawaxelela khona ndatuba ndimsele emapoliseni. Kanti ngale mina yontilinga abantwana babo. Yaphela ndingayi. But kwaba ba-28 balapha eTheku. Oyi-1 ndiyamazi. Bethuka ndibhubhile wothuka xa intona. Even nangoku ndisambona. Even nangoku lo mfana lowo uyaya kule ndawo ndihlala kuyo. Naye uyandipregnisa baba benze izinto. Nam ndiyamoyika ndiyayisikeke. Uye uthini Sithando? Uyandipregnisa baba. Asambeni senendawo ethile. Ngoku uhlala nalo boyfriend onayo ngoku? Na uhambe? Bengenachoice. And then uthini? Uyaphinda ku-rape again? Okoxelelanga naye. Athi naye uxelela wasazi inyanga endiphele. Okay Sithando, ndiyayibona le part. Ndifuna uba sikhethele ngale uba babulewe xa bekutheni abantwana. Abantwana baye xa begqiba kanjani into koyi-1 wami. Sithando. Bensithi xa ndihamba ndisistereni apha besine bamfunene isonga nezingobhoko. Ndisichini ndihambe ndiyityibe ndiyowasela. Kulapho nathi isiza nabe nditsho kwangitoyo. And then namama wathi bangamashiye abantwana kuba. Babe bendixelele. Then yayaza mandithini. Unosula phezu kweprisi. Athi ndibatsho ngabazi. Ndababona abantu. Into ndaya kubo ndabaxelela. Ubangoku ndisinye. Emapoliseni into mabantu. So babatheni, babadubulile, babatheni, kanye babavile abathatha babaphose emlanjeni? Akutshiwe. Apho wamqameleyo.
emva koko kafakwa phaa ilanzi lapho sihlamba khona sihlamba khona nempapho. Sixoxa amazulu. Wow, asikise sithanda. So uthi waye ke ngamapoliseni ozange uye? Uyoripota lene ke ngoku imcimbi? Zange ngiye. Zange uye sithanda sami. Uxola kanjani kwezi zinto? Udlula kanjani kwezi meko ezibuhlungu kangaka? Nje bulapha namhlanje. Nami sazibuka sithi. Nami sazibuka. Andilele kunomntwana ndihlala naye. Owanthathayo wandifaka endlini. Andifisa ukuthi kushintshe. Ndombhatha inzipho. Wesithando. Lapho bengitshenzile. Umntwana lo wangifika phansi bandithathela kuyo nanto. Noma phansi esibhedlela. Kuba khona isifesi phakathi kwamnaye. Izinto eziyi-1 noma ukamkezele. Unyamezane. Sesibuza kuthini ngibikele kulandawo. Wesithando sami wethu. Kodwa kuye ndiyabulela sesikuthi sifanele ngekufini. Eba siyazi babe. Sithethwa ntoni njani. Lethi nami noma ngeli. Lethi nami. So njengoba ulapho nje sithanda sami zange waba na birth certificate, ID, ntoni, awunanto? Anayo mningi. Unisho kwanto. Izikwazi. Into njengentasa. Njengiziphile. Bantu. Nale percent yami. Nayo. Kakho lonto eboneke kukwabo. Ayathatha amiki. Uxolo sithanda sami. Uneminyaka emingaphi ngoku? Una 32 years old. Una 32. Yo, sithanda sami. Okugqibela ke sithandwa uthe kum une apho siphine salahleka khona ndangakuva kakuhle. Kulapho uzothi ke ngoku utya ipilisi. Okay. Wadibana nababhuti bebenihamba ngekhumbi ne? Bakuthatha. Bakubetha. Bakurape. Njani? Beba ngaphi isithando sami? 28. 28. Barape umuntu. Bathi kuba babundireka. Bangihlaba amanye emayikethini. Bathini isithando? Bangihlaba amanye abamayikethini. Ebusweni nalapha emzimbeni. Uthixo wami. Emva koko bandifaka endlini ediya ngaphandle. Emva koko bandifaka emngxenyeni. Bakufaka ntoni? Bandifaka emngxenyeni ndiphile. Banokumbelela ndiphile. Wancedwa ke ngulo muntu wakubonayo. Njani? Wakuthatha wakusesibhedlele. Njani? Oh Lord, sithanda sami. Then kuzofikelela kanjani ke ngoku kule yoba uthatha ipilisi ezi-13 bandokuve kahle? Ufuna uthi ngathi uthe kum usela ipilisi eziyi-13? Kwenzeke ntoni ke ngoku sithandwa? HIV ne-cancer. Njani? Okay, sithanda. So kwezi pilisi kukho HIV and then ezinye zizeze kuthiwani i-cancer, ezinye zizeze cancer. Ezinye zizeze cancer. Mm. And then
ngikwazi ukuphela ngingathanda because ngihambile Sithando. ngiqale ngithi sometimes ngingapheli esikoza nakho futhi sometimes sesilale singathanda ukuthi maybe usasarela ndiyosaphumana ngethu then abanye abantu bakwazi ukuqandisa izinto emva kokuba abanye bangengasali bangangikiwo. Wow. Uthe ufuneka bathi ufuneka ukhutshwe isibeleko, ikhensa yesibeleko. Njani? Okay. Uyayihamba ikhimo, awuyihambi ikhimo, waye usitya ipilisi, uyile kwikhimo? Ewe ngiyayihamba. Uyayihamba nesithando? Ewe ngiyayihamba but sezinsuku ngingasaziseli. Andiba sithando? Ngiyayihamba ukho but sezinsuku ngoku ngingasaziseli. Ungasayi? Ngingasayi ewe. Why? Sengihambile just because ngiseyonke. Uyinto sithando sami, awusutha uyonto, ungumntu sithando. Into endifunayo I wish banami I wish bazali bam njengamameli baxheka esithi mandingayi. I wish ndamfile ngesesiri. I wish ndatsha nabo because impilo ngiphilayo sometimes siyakwazi noma sendihleli sivele nto yikhe Askisi ngimakala yona ixesha labantu abangosisi abantwana bangamantombazane sicela bayeke isicela nokuthi abangakazile nohambe busuku ngoba kweli xesha likhoyo kulisithando. kweli xesha likhoyo umntu uyakwazi ukunika zonke emva koko akureyiphe sithando sam. But eyakho imeko inomahluko sithando. Andifuni ube ngathi le nto yonke yenzeke kuwe yenzeke kuba ube mhlawumbi ungaziphathanga kakuhle okanye yabo. Wena eyakho imeko yahlukile. Wena sithando sam bungenakhaya. Wena ubulawela abazali bakho batshiswa, wababona intloko zabo zidubula ngumlilo, abantu abayi-23, uneminyaka eyi-8. I do not know uba sifika kanjani ekubeni ngoku ube una-32. Kodwa kuyo yonke le nto kwehleleyo uyakwazi uba uzoma apha uzobalisa intlungu yakho. Andazi into yobana kuyo yonke le nto yokuba ubulawela ifemeli yakho, family members zakho eziyi-23, wawugqiba uthathwe ngumakazi uyohlala naye. Xa uyohlala naye umyeni wakho akureyiphe lonke ixesha efuna ukureyiphe ekubeka imele entanyeni. Uneminyaka yi-8 ke ngoko. Wemka apho wazothathwa ngulo sisi, wareyitshwa, nihamba nikhwele etrakini ekuyeka ureyitshwe because uzothi umakazi wakho lo wathi thatha lo mntana umke naye apha. Ngoba mhlawumbi uyicinga into yobana uzawuchazela abantu uba uyareyitshwa ngumyeni wakhe. Uhamba kwakho uyafika kuloo ndawo uya kuyo uyareyitshwa. Okokoko sithanda sam wareyitshwa ngabantu abaninzi, ayina ngumntu omnye. Okokoko uyayibona, wafumana abantwana amawele ongawaziyo noba ngubani tata wabo. Abantwana bakho nabo bebulawa. Yho sithandwa sam, yho Thixo wam. Ngoku
waphinde uyareyithwa again ngabantu abayi-28 ababasekhumbini baya kungcwaba uphila uyasinda apho sithandwa unguyelwe namhlanje basibali lakho. I don't know, andazi into kokubana ulapha namhlanje kanjani, andazi uba ulapha kanjani sithandwa sami, but nje ndiyabulela ke uba ulapha ngoku. Mhlawumbi le nto ithethayo wena othi uva kabuhlungu uba kwakutheni laa mini xa isithi umama suhamba uye ecaweni, uhambe wena uye ecaweni, into okokubana kwakufuneka ube ume apha namhlanje ubalisa intlungu yakho, so that nomnye umntu onentlungu ohlala nabazali bakhe or onentlungu engenye kodwa ngiqonda uba ikhona intlungu, ubuhlungu obufana nobu. I know ipain, kodwa le ipain yengumangaliso. Qinisekile nomphulaphula omamele apha khoyo osentlungwini, osengxakini, ongaziyo uba makathini, kodwa xa imamele le ufumanisa uba ingathi yakhe ingxaka nayo ingcono, ingathi yakhe ingxaki ibhetele. Kuyo yonke loo nto leyo ngoku une-cancer, u-HIV, uyabo, u-HIV positive, but you are still here. Yes, sithanda sami uyalila, but still uyakwazi ubalisa ibali lakho, ustrongo sithandwa, 32-year-old. Ndicela uxolo sithandwa sami ngezinto ezenzeke kuwe ebomini bakho. I do not know nami into kokubana why Lord, why kwenzeke kanje ebomini bakho bonke? Why ungazukwazi uba bapho mama abazali bakho bangcwatyelwe phi? Why ungazange unikwe ichance uba at least abazali bakho uye uyofumana iclosure? Ewe wena ngoba ubumntana ngoko ubungazuyazi uba yiclosure, kodwa ubuzoyazi uba nabo mama bangcwatyelwe apha noba bafakwe endaweni eyi-1 boba yi-23 because bebengenakwazi uba mhlawumbi ibe imizimba mhlawumbi kwathathwa nje kwaqokelelwa kwafakwa apha. At least you know uba nale ithambo likatata nale ithambo likamama kule ndawo. Xa uxakekile mhlawumbi kunje ungakwazi ukuthi xa uzama nale boyfriend yakho ezamayo engasebenziyo kodwa ikuncedile sithando sami ngohlobo othetha ngalo, yakunika ishelter, uyakwazi noko nokutya okushushu ngezinye imini xa nithe nazama napatanisa ngaloo mini, nakwazi uba nibelana nomalana uba nenze something, nipheke noba yintoni nitye, kodwa uyayazi uba une-shelter. At least ukhona nalo mntu okunikeza uthando, le ndoda enye kula madoda onke ayi-1000 akwenze le nto okwenze yona, kodwa ikhona le ndoda enye ebona into okokubana une-value, ayibonayo i-worth yakho uba uwetha ntoni, obonayo into yoba udiserva ntoni ebomini, obonayo into okokubana umntu ongumama akaphathwa ngolu hlobo. Uyayibo? So yes, sithandwa sami. So at least ukhona umuntu obona ikhona into ibonayo into yoba banjena obhuti abakho nje bonke. Yonke le 1000 ekwenze le nto yenzileyo ebuhlungu, engayazi uba le trauma onayo, trauma upon trauma, phezu kwenye trauma, udile kanjani nayo uzoba lapha namhlanje. Because kule meko kuyo, xa bendinofunda ngayo ephepheni kuthiwa wazibulala, bendizo-understanda. Uba bekuthiwa ngalaa mini kuthiwa abantwana bakho baxwetshiwe, bafuthaniselwa ngemiqamelo, bathwani, bahamba bolahlelwa phaa, nawe uvele wozilahlela kuloo mlambo, I would understand. Like bendingazokubhleyima sithando, bendizo-understand uba why wenze kanje. Andazi into okokubana uqhubeke kanjani nempilo, uqhubeke uphila nangeli xesha sowuthe wagrunjelwa phaa but wakwazi ubuphume uncedakale, nangeli xesha uthi ubotshelelwa inyawo usithini esiza la madoda ayifikile azitshintsha ngawe sithando sam. Like I do not understand, andikwazi ukuba ndinga-understand uba why ulapha namhlanje,
kodwa ndiqinisekile sikhona isizathu sobube lapha ngoku. So please, into ndifuna ukukucela yona, don't give up. Don't give up. Sithanda sami. Ungancami ebomi, sunqama sithando. Hamba ikhimo. Xa besithi bafuna ukukhupha isibeleko, sikhuphe isibeleko. At least usena 32 amajoni akho omzimba qinisekile angakwazi ukuyilwa icancer. I-HIV yona ubuyazitya ipilisi, yes, ziza kunceda sithanda. Although usitsho kum ndi-understanda futhi xa usithi ezipilisi kufuneka uzityile utyile. Sometimes nale boyfriend yakho nikhe ningabi nako ukutya, so ngoku kufuneka ungakwazi uzisela izipilisi because kufuneka uqala utye kuqala before uzitye. Njani? Yes, sithanda sami. So into endizayithetha kuwe, I think ufuneka ufumane leni case yakho befanele itrithwe ngenye indlela, uyaybo, different, apho uzokwazi uba ufumane i-ID, uzokwazi uba ube ngumntu, because without i-ID ungumntu nje awungomntu, uyabo. Awukwazi noyonokhaphi uthi ndicela nindiqashe apha ndenza into ethile. Endiqinisekile zange waye esikolweni oko, because ukususela wakho neminyaka eyi-8 oko waba traumatized okokoko kudebe ngoku. Njani? Zange uye esikolweni. Uyakwazi ukubhala, uyakwazi ukubhala igama lakho? Awukwazi? Awusithanda sami. Funeka ufumaneke i-ID sithanda sami, and leni case ngiqinisekile izawufuneka itrithwe ngenye indlela ngoba kubi xa kunje, uyayibo. Nakanjani i-ID yona funeka uyifumene, and ke funeka oonontlalontle bayazi apho ukhoyo so that uzoncedwa ngento yobana ungafumana kanjani into yoba baza kuncedisa nabo ekwenzeni i-ID, bakuncedise ekubeni kufumaneke ukutya, bakuncedise ekubeni ufumane i-counselling, uzokhansilishwa sithanda, so that uzobona into okokubana at least uyayibona i-future yakho. Uzokwazi uba uxole ugqithe kuyo yonke le nto eyenzeka ebomini bakho, uqala ubomi obutsha, uqala impilo entsha, uzozithanda nawe njengoba usitsho uba awuzazi noba uyintoni. Akakho umntu athi andizazi noba ndiyinto, ungumntu sithandwa sam. Funeka loo nto leyo izame ubuyiselwa kuwe, uzazi into yobana ungumntu, uzazi into yobana ufundiswe ukuzithanda, ufundiswe into yobana ubone impilo ngenye indlela sithando sam. Although kuzothatha ixesha, akuzuba lula nesithando. Kuzothatha ixesha elide into okokubana ude uzazi into okokubana ungubani, ithini into yakho, xa kuthiwa zithande njani, ukuze uzazi uba xa uzijonga esipilini ungaziboni as yonke laa nto ubuyenziwa ngala madoda okokoko ukususela ngokuya. Uyazi into yobana ungumntu ubalulekile, and you deserve impilo ebhetele kunale mpilo kuyo ngoku. Kodwa into endifuna ndithembise yona into okokubana ikhimo le awuzuyiyeka. Ezi uzitye sithandwa sam, ndiyakuthembisa into okokubana noko xa uneminyaka e-32 ungayilwa le mpi, uyayibona. Kanti ke ngoku kufuneka kulungiswe le ndawo yoba ningakwazi ukutya, funeka usokole ukutya, because nyhani ke ngokwenene nangokwenyaniso funeka ukwazi uba ufumane ukutya before uthathe medication. Ndiyabulela ngoba uze apha uzoshirisha intlungu yakho enje. Ayondibulela ubazi umuntu azoyibalisa eredweni, but ukwazile ke sithandwa sam. Ndiyabulela kakhulu, and
masithembe wethu into kokubana khona umphulaphuli omameleyo somewhere ozawuyazi into kokubana bakuncede kanjani, uyayibo? So that ufumane i-ID. Yona i-counselling yona kuyanyanzeleka uyifumene so that uzokwazi ukuphila. Wakhe waya pha emakhaya oko wemkayo ngoko ubaleka kwamakazi urethwa indoda kamakazi? zange ngithume nje. Zanguye okokoko. Okay, sithanda sami. So awazi kwa family katata, awazi kwa abanye abantu mhlawumbe abahlobene nomama. Okay, sithanda. All right, ndicela ke usele amanzi aneswekela kasigqiba apho beka phansi ifowuni, and then kumamele ke abaphulaphuli bazothini khona apha nosisi uNombeko ozasinceda, uzasicebisa into yobana ungathini na kuze uncedakale. Kodwa nabaphulaphuli bamamele, ndiyafuna into yobana nabo umphulaphuli okhoyo apho yazi into yobana angenza ntoni ukuze ukwazi uba uncedakale, ukwazi uba ube nento ezakwenza into yobana ukwazi impilo yakho ibuyele back esime. Phofu andazi uba esimeni esiphi because awuzange ube nampilo okokoko waba ngumntu, uyayibo? Kodwa from now ubheka phambili kwazeke into yobana ungumntu amalungelo wonke omntu olapha emhlabeni, ingakumbi lapha eMzantsi. Ndiyakuthanda kakhulu ke sithandwa sam. Ndibulela nalapho kubhuti noxa naye engenzi into njengasebenzi, utshilo wathi hlala nam sizozama sobabini as long sine-roof phezu kwenu. Undibulela lapho kuye. Ndibulela sithandwa sami, inkosi kakhulu ke ne. Inkosi. All right. Oh, wow. 0860002672 masive kuwe before ndihambe nokangela ke usisi Nombeko uba uzocebisa thini na. Nje molo mhlaba. Molo. Sidi. Hello ma'am. Sidi kumapha eMandaleni mani isungule balelo mntwana. Ngicela ukuthi makomelele but ndifuna unceda netucela angade abe ukutya akabi nakho mntana. Ngicela uthatha ifone number yakhe zimthumelele every month until asimane igrant yakhe imali yokutya angakwazi usela ipilisi mntanami. Konke ndiyayithetha kubuhlungu kum but ke oko kuba angadingi ukutya mntanami. Bekhona abantu ma'am. Okay. Ndizawuzama noma ndishiye reception ifone number yami and then ndizamthumelela every month until asimane igrant mntanami. Ndamthumelela i-500 every month abe nento yokutya. Ma'am, inkosi kakhulu ma'am. Molo mhlobo. Molo nekhaya. Molo mhlobo. Yebo yebo sithanda sami inkinga lentana kakhulu. Ininzi nami bezizawuthetha lento ithethwa ngumama yokhona yoba makafumane inamba yethu indlela sikwazi asimbonelele. Yabulela sithanda sami. Molo mhlobo. Yoba makafumane inamba yethu indlela sikwazi asimbonelele. Molo mhlobo. Sithe. Hayi sithanda. Hayi sithe. Hello. Hayi. Yo. Hayi ndakhathazeka kangaka. Sithe. Ukonwaba usisizanga kufumani. Zanga kufumani. Bathi ke okwangoku kuzawuba bhetelana. Ngoba ngoku ikhona into ayezamile into bana akayikhupha akaphungule. Ndambulela nalo boyfriend. Ake uThixo amiphe imisebenzi because ucacile into bana uyamthanda. Asafumana umsebenzi bakwazi uba afumane into. Ndiyazi nyami sithi ba kulo mama sengenile lo bhuti uthetha ngento yobana okubana sizamise ntanyana la ndikwelo nami sithi qha ndiyazi indlela ke eyoba njani. Okay. Sizakuthi lo afixhumisana. Inkosi zakuthi. Nami sithi qha ndiyazi indlela ke eyoba njani. Molo mhlobo. Hi Mkhadi. Hi Thando. Hello. Hello. Man, usisi ndiyafuna ukuthi sometimes xa uve izinto ubuze uzibuze uba uThixo beyiphi na xa usenzeke izinto but
ukudlula kwezi zinto kungenxa kaThixo unenjongo ngomgcina kwakhe uba kude kube fikile ixesha. Ndiyafuna ukuthi kuwe sisiqalo angeze apha ubomi bakhe buyaqala angathi buyaphela buyaqala ukhona into ezakwenzeka. Inkosi isithi. Enkosi sithando sam. Molo mhlobo. Sithuthi Hi. kufa idlalelo nepekhathwa ngibisithi. Yebo sithando. Imhlungu lena street mani ibingaske nyani kubekho indlela esinokwazi ukuthi simncede ngayo lesisi lona manje yayikhona ibuhlungu lempilo yakhe lena. Yeah. At least man makha kuzame mahade bekwindlela please. All right. Kodwa nabanye abaphulaphula mhlamba akwazi ukunceda. Yebo sithando. Molo mhlobo. All right. Molweni ekhaya. Molo mhlobo. Molo sisithi. Molo sithando. Nje ndaqhawuka ndisathetha uthetha nomama wabo abemkanduni sithi inhlungu le andinophendulana le nto bakuthiwa ngulo mntana okuba make kuzameke into yoba angathola kanjani okuba simthena amafrend. Okay sithando sam. Nkosi kakhulu. Molo mhlobo. Hello Sisithi. Hello Sandra. Kunjani? Ndikhona. Sisithi awu bese ngisithi ngizamkhona ngwasemthatha kodwa ngiseGauteng. Into engizamcebisa yena usisi makakhuphe eso sibeleko. Cha. Yes. Kasikhuphe isithathu sakho. Uzophila. Benithi mina ngizamchola nami. Okay sithando sam. Inkosi. Molo mhlobo. Makadeli. Hi Sandra. Njani sithando? Right. Namasiya. Namhlanje uchiwe nami ndikulekela ukuthi namabhayi ngimnceda nami. Ngibona ngithimela ndina. Okay sithando. Molo mhlobo. Ngiyada nami. Ngibona ngithimela ndina. Molweni ekhaya. Makade. Hi sithando. Ebungani ndicela umama umabhayi ndisho i-phone number zami lobunazo bakuye azakazithatha enze noma igroup kaWhatsApp kwaba bantu bayaficinga into basinganceda singafaki isandla bakula nto xa ethe wayifumana loo nyo bayilandukeni apho singanceda khona asenze noma igroup kaWhatsApp kwenze into basidibane empire kuloo ndlela leyo sincedisane nalo mntana. Okokugqibela eyona nto bendinoyithetha kuyo bendinothi xa benoyifumana ifowuni number yam nobhuti lo bandifowunele bayijonge phaa kulaa nkqubo kasisilali ndiyandisha ukuyishiya phaa kulaa nkqubo leya bayibambe phaa kulaa nkqubo kasisilali ndizawuzama indlela uba siye nkoonontlalontle malunga ne-ID le nempilo le yakhe because oonontlalontle bozakhofota loo nto leyo iyofika phaa i-ID engamze kaphube ngelayo because ubomi bakhe nokuqhubeka ngelayo i-ID and akanakwazi ukufumana izinto like umzekelo into ezinjengokutya engena-ID. So kumele qale wafumana i-ID then uzoqhubeka ubomi bakhe ngendlela yakhe. Enkosi kakhulu. Molo mhlobo. Hello. Hello. Okay, ngathaka ndiva. Molo mhlobo. Hello. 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 Hi sithando sam. Okay. Sisithi. Hello mama. Umama Ndlovu. Yebo mama. Wena kweni lokuthi umama mabhayi makafumana inamba uzakufonela unazo inamba zethu. Siye sithi lesixesha ngafumana into siye sibetha. Okay mama, inkosi kakhulu mama Ndlovu. Molo mhlobo. Right, masikhangele ngapha uzokhangela usisi. Hayi sisithi. Hi sithando. Siyaphila kunjani sisithi? Masiye sithando sam kubi. Sisithi kanjani makafumana i-counselling umntanami. Kazi 2 years at least noko wathi uphilile. Kodwa ungasafumana i-counselling anyangeke ezi zifo zimfikeleyo azifumene kwezi kabo badlwengula. Umphulaphula apha engqamakho. Nkosi kakhulu. Molo mhlobo. Molweni ekhaya. All right, molweni ekhaya. Molo mhlobo. Hello. Hello. No minxuba yami apho wrong. Molo mhlobo. Yes sisithi. Masiye sithando. Hello. Ndiyakuva sithando sami. Sisithi. Hello. Hello. Molo mhlobo. Molweni ekhaya. Hayi Sisithi kunjani? Masiye sithando. Sisithi ndifuna ukuthi lo sisi lo ngelele kakhulu.
Ndalanda ukubhoqa namsisizi ndiyafuna cha andazi ngenza kanjani because andinayo imali. Wena Sithando uzukundifonele xa sendigqiba apha inkqubo kuthetha ubhuti Siphiwe ne? Undifonele. Ngoba ndihlala lapha eRhawutini kamna. Nalapha eRhawutini ngase-Redford. Sithando ndicela undifonele ngo-12. Shayetha mama yathi babandiboleke i-R5.50 masiyenze ngomso ndiyamwenza ngomso. Okay ke Sithando. Molo mhlaba. Masiyenze ngomso ndiyamwenza ngomso. Ngokugqibela molweni ekhaya? Sisithi molo. Masiye Sithando. Wamcebisa sisithi kakuhle wamcebisa and amazwi awathethileyo angamnika ithemba nyhani lobomi. Wena ufuna uthini? Nakuye ke ndithi ancede ayazi uba luncedo lokuqala oluvelayo uba aze emhlobokwenene afumane la macebiso. Okay Sithando sami. Right man khange sisinombeko. Hi Sinombeko. Sinombeko. Hello Sidi. Hi yandiva. Siyakuva ngokuthanda kuvela kude. Oh andazi noma iminxeba Sithando sami ndiyakuva mna. Okay. Nanku sisi wethu. Okay ke enkosi kakhulu ke Phidi mandithathe lithuba ndibulele kuwe ndibulise kusisi lo uspecial namhlanje usingene emnxebeni ndibulise nakubaphulaphuli bonke bethuna kwindawo bakuzo. Mandithathe lithuba ndibulele kubaphulaphuli Thidi ngegalelo nange-support abasinikezayo kanye abavuna inhliziyo zabo. Kubalulekile into baba umuntu abe nento esethunjini before akhe kodwa nomphefumulo nomoya uyafuna ukondliwa nawo ngoba kaloku usisi empty kulaa ndawo kuyo utsho uthi akazazi noba ungathi akaphili but ndiyafuna ukuthi uyaphila and usezawuphila. Uyaqonda ndibulela kumphulaphuli lowa uzawuququzelela indaba ye-ID ngoba kaloku i-ID ibalulekile eziba ebetshilo naye. Uyaqonda noba unofumana indawo yohlala eyeyakhe kuzawufuneke ene-ID. Kodwa ke ngokosemphefumlweni ngokoluleko i-counselling yeyona nto ibalulekileyo kakhulu umntu angafana abe nazo zonke izinto kodwa uba akonwabanga emphefumlweni akayi-enjoyi naloo senta nayo kanye noko kutya akutyayo. So kubalulekile kwinto yoba ngaba njengokuba ezibone eyinto engento okanye ezibone uba akasengumntu phakathi kwabanye abantu uzawukwazi uba ngumntu nangona ezawuthatha ixesha Tsidi ngenxa yemeko adlule kuzo ngoba ubuntwana akabazi. Uzawubazi njani ubuntu obukhulu ke ngoku engakhange abazi nobuntwana bakhe nefemeli engenamntu anaye. Kodwa ke umphulaphuli othethileyo esithi sisiqalo esi makangacingi uba makuphela kobomi but makayazi uba sisiqalo sobomi bakhe ngoku kuzawuqala ubomi obutsha ngoku ngaphandle kwabazali ngaphandle kwee-siblings zakhe ngaphandle kwefemeli yakhe. Uyaqonda azokwazi ukuxolela axolele naye wonke umuntu omvise kabuhlungu engakumbi ukuqala kumakazi wakhe. So ndifuna ukuthi ke Tsidi counselling yeyona izawumenza abe strong ngaphezu kokuba ngaba estrong ngexesha engena emnxebeni nje. Yo andazi into yobana umuntu odlule kwezinto ezinjena ufika kanjani apha. Okuyamqala ena 8 ngoku. Kuvela kude Tsidi. Nditandazi uba umuntu uyandiva ngoku? Ewe ndikuva kakuhle ngoku. Andazi into yobana umuntu owaqala ukufumana ezingxakini aminyaka yi-8 because usisi une-trauma eninzi ufike kanjani uba abe lapha ngoku abe usamile. Tsidi iyandothusa nam loo nto i-level ye-trauma usisi akuyo ingaphaya komlingo kodwa ndibulela amandla kaThixo uba ade abe ukule ndawo uyakwazi nowuthetha ezithethe izinto ezenzekileyo kuye because ayo-trauma nje i-trauma nje yoba ngaba ndikhutshelwe umpu yi-trauma yasekukhuleni. So ijeni yakhe inzima kakhulu wena Tsidi ustrongo
estrongo nje uThixo waphinda wampha amandla wasinika nabantu support because ku-boyfriend lo wakhe sesona support system sakhe plus nefamily yakhe boyfriend ngoba kaloku kunyanisile xa esithi uyoyika kaThembi kaloku xa uphoswe kanye uphazanyiswe ngabantu bobathembile because umakazi ngumuntu oqala wefamily ebemthembile wamletha down waphinda usisi omthathileyo emakhaya uzomsikapa ngumuntu ebemthembile ecinga uba umrescuisha kule meko akuyo so ngoku nabani na umuntu luphele ungasathembi kwamntu but ndiyamthembisa ukuthi yona i-counselling le izawubuyisa laa ntembeko ingayikhoyo nolwaloyiko ngoba inormal yonke le ndlela enza ngayo le nto yokuhlezi yokoyika ungathembi namadoda amaninzi it's normal because kaloku yonke le nto yenziwe ligquba labantu ngabantu abaninzi abangamadoda okanye ngabantu abathile okanye besini esithile ebecinga bafana uba yena ngabantu abaza kumkhusela so indeed itrauma akuyo ingaphaya kodwa umangalisi into yoba makabe ukule ndawo kwizinto ezenzekileyo kuye ebecinga bafana uba bhayina uzawube mhlawumbi engasekho kwasemhlabeni uyaqonda waphinda wathi sebefumene abo bantwana noba bebefumene ngerape baphinda bafaka abuhlungu abantwana bakhe yambuyisela back kulaa loss yefamily yakhe into yokushiywa kwakhe yokubhujelwa kwakhe ngabantwana bakhe. Okay. All right, this is Nomyeko yayazi mosiba sizothini. Webantsithi siyanyanzeleka nakanjani nasiqhubekeke ngomsebenzi wethu wokunceda abantu. Singabaphuxa abantu sebengene bethembile bazawufumana uncedo. Siqhubekeke thina ke senze ngohlobo esenza ngalo. Enkosi kakhulu sithando sami. Enkosi kakhulu ndiyabulela futhi namaphulaphula. Enkosi kakhulu. Wow. Bengayazi ba ndizawuyivala kanje umcimbi xa benisithi namhlanje yi-last day yoba sithethe ke ngomasixolelane kuba next week sakhe sitshintshe igiya bengayazi and enye into ndiyifundileyo apha ebomini into okokubana ezinye izinto zenzeka for a reason andisathethi nangosisi sendithetha like ngam ngemeko yam ne-machines like usisi ndimfumane emnxebeni mhlawumbi if bengakhange benengxaki apha yoba ndingakwazi uba ndingene kwi-email zam ndithini imishini yam apha ingavumi usisi ngengakhange abe lapha namhlanje so loo nto indifundisa mna kuqala into yokokubana le ngxaki bendinayo apha yezi machines uThixo besenzela into yokokubana lo sisi angene emnxebeni ngoba uba akakwazi bendikwazi ukuba ndikwazi ukungena apha ndingene ndifumane ii-emails ngendenze esinye isitori namhlanje kodwa uThixo ebefuna usisi namhlanje ibe lilanga lakhe loba athethe xa ndingakwazanga apha ndisithi abantu mabangene ku-086,000 wangena usisi ndiyabulela Thixo ndinethemba khe into okokubana njengoba abaphulaphuli bethethile sizakwazi uba ke sibone into ubusisi lo singenza njani bethunana ibuhlungu into yanamhlanje sivale ngeyona meko ebuhlungu kakhulu kodwa ke ya sisindabulela wethu sithandwa sam ngoba kwazile uzoma apha ku-right ukulila it's okay yenye indlela yokuhila kodwa ke nokuthetha kuyahila qinisekile noko ngoba kusafani na-before and ke kuzaba khona utshintsho ndiyabulela baphulaphuli ngoba niniboleka indlebe ngoba andingeke ndikwazi kwezinye izinto ukuzimamela ndindodwa ndiyayazi uba nje bandimamele nje nawe apha ekhaya umamele nawe uyayiva le ntlungu sikwazi uphathisana sakheni isizwe saseMzantsi Afrika enkosi kakhulu ndiyabulela iza nendlebe yakho oqala ndithi mnxwa uze neyesibini ndithi mnxwa uze nezolipsi zakho zintofo ndikuphuze ndithi mnxwa hlala usitsho njalo wethu uyazi uyathandwa kakhulu ngu-TSIDI TV wakwa Monte Europe.